أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Ibá de sura Quraic buli hoó, zibáre añára Lilafe Quraic hoói. Allah taala e dase Quraici ala ókkol, zin Makkar mazé Quraici, Rosulor hándan, e Quraici ókkolore Allah taala e beci muhábbot goijjé, beci cánti diyé. Itará beca beci tokolifot, beca beci dase dukkót accíl de, hínti Allah taala e beci cántir mazé félai diyé itarare. Yíanore Allah taala e yad gorai diyóre, Allar Baitulláre dase ebadot goríbolla, Allar Baitullah, ze Allaye tuáñrare Baitullah banai diyé, e Baitullar malikore, yáni Allare tuáñra ki goró, ebadot goró, en hoiyóre dase diyan neemotore zahér goríyore Allah taala ye ebadotor híkka dase tarare dhaikké. Ki Allah subhanahu wa taala sura Lilafir dase añára torjuma gán dase aziya buzí loiyum. Allah Rabbul Alamine hoódde, "Lilafi Quraish." Hoódde Quraicolla buliyóre muhábbot, unsiyot ziyán asé, ilafihim, ítarare muhábbot gorón, ítarare unsiyot rakón. Kiyótti? Rihlatash shitai, hoódde sordir mousomotti, was saif, ar goromor mousomotti. Sordir mousomor sóforotti, gorom mousomor sóforotti. Ítarare Allah taala ye beca beci dase cánti diyé. Te eçé Kuranor ayat zin asé, ín dase lafzi maana sailé en bor buzonot onorattí nuaibó. Ínore kessú tafsil goillé, kiyólla Allar Kuran mujmol beci cót estemal goríbolla ye maana dase beci eçé. Allah taala ye dase Quraicore, "Lilafi Quraish." Hoódde Quraic ókkolore tuáñra, Quraic ókkololla buliyóre muhábbot, unsiyot. Quraic ókkololla unsiyot, muhábbot ziyán asé. Kiyólla ilafihim, ítarare muhábbot gorón, ítarare unsiyot rakón. Kiyór zoriya? Rihlatash shitai was saif. Hoódde sordir, yáni thándar mousomor sóforor zoriya, gorom mousomor sóforor zoriya Allah taala ye ítarare beca beci izzot diyé, beca beci dase neemot ókkol bokcíc goijjé. Hotá yían hoitó saádde Allah taala ye. Te Allah subhanahu wa taala hoódde ki, ítarare sordir mousom, thándar mousomor sóforor zoriya, gorom mousomor sóforor zoriya Allah taala ye ítarare hé tokolifottí, hé muckilat ókkolottí Allah taala ye beca beci dase tarare ki gorí diyé? Asan gorí diyé. Tóile Allah taala ye goromor de sóforor tokolifottí, muckilottí tarare zetót asan gorí diyé, tóile tarattí beca beci Allar neemotor cúkuriya gorón sa, beci maldar banai diyé Allah taala, beci fucála banai félaiye ítarare. Te tolla Allah hoódde tarattí hoódde beca beci cúkuriya gorónor tor uore Allar e Baitullar malikor dase ki gorón sa, cúkuriya gorón sa, yáni ebadot gorón hoódde. Allah taala yar bador ayator mazé zaiyóre hoódde ki, "Falya'budu rabba hadhal bait." Tóile tuáñra hoódde ebadot goró Baitullar dase Robolla, Baitullar Porwardigarolla tuáñra ki goró? Ebadot goró. "Falya'budu rabba hadhal bait." Ei Baitullah Córif ziyán Makkar mazé asé, ei Baitullah Córifor malikor uore tuáñra ki goró? Ebadot goró. Yáni Allah ye hoódde ki, ei Baitullar malikor ebadot goró mani Allah dairek añár ebadot goró hoódde Allah taala ye Quraic ókkolore. Te kiyólla ítarare dukkót accíl de híndi cúkkot aní diyé. Tarattú kucú no tákonor baade yó dase Allah taala ye tarare izzot bokcíc goijjé. Ítara mulke Cámot zaito, mulke Yomonot zaiyóre códori goittó. Te mulke Cám dase thánda zaga accíl, goromor thaimor mazé Cámot, mulke Cámot zaito ítara. Mulke Yomon dase gorom zaga accíl, thánda thaimor mazé ítara mulke Yomonot zaito. Sordir mousumor mazé mulke Yomonot zaiyóre sodori goittó, Gorom mousumor mazé de asé, tará mulke Cámot zaiyóre de asé códori goittó, kiyólla mulke Cám thánda accíl. Tétolla ítara becá beci de asé tejarot ókkol goittó, becá beci códori ókkol goittó, tará tejarotor mazé, códorir mazé Allah taalaye kamiyabi bokcíc goijjé, tará soforor mazé. Ei Allah taalaye hé din yiánor de asé zikir goríyore, goromor de thándar mousumot sofor goittá de, tejara goittá de, yiánor zoriya Allah taalaye tuáñrare kamiyabi bokcíc goijjé, tuáñrare muhábbot goijjé Allaye, tuáñrare de asé ei mal doulot loiyóre, nemot loiyóre bórai diyé. Téile tuáñrattú hók bone de ki, e Baitullar malikor ki gorón? Ebadot gorón. En hoiyóre Allaye hoódde ki, "فليعبدوا رب هذا البيت." Hoódde e Baitullah Córifor malikor ebadot goró tuáñra. Hotá buijjó né? Etolla Allah subhanahu wa taala ede asé azim nemotor zikir gorí baade taráre Allar ebadotor torof de asé tawajju diyé, tawajju dilaiyé. Yar baade Allah subhanahu wa taala hoódde ki, "الذي أطعمهم من جوع." Ze Allaye, ze zate tuáñrare hoódde búk accíla de ín hábaiyé. الذي أطعمهم. Ze zate hoódde ítarare ki goijjé? Hána hábaiyé, fet búri hábaiyé. Búk accíl de ín, من جوع, ze thaimot tará búk accíl, uácca accíl, hás hábar de asé gom no accíl, ocánti accíl. Mane, endilla ocántir hálotor mazé Allah taalaye taráre fet búri hána hábaiyé. Taráre mal doulot loiyóre bórai diyé. Kiyólla Baitullah zeçé accíl Mokka, yián de asé registan, miçir zomin. Eçé ret baluwa de ar kessú nai, zikká zaikká. Tóile eçé honó ekkán de asé foidawar nai. Ziyán al các goríyore, kéti hola goríyore, fet solaibolla, gór solaibolla, endilla honó ekkán usila no accíl. Te ítarare Allah taalaye hén dukkór hálotottú izzot keéngorí dilo, eéngorí de asé dam keéne boni failló, Allar Baitullalla bóli tará dami boni faijjé de. Kiyólla oinno oinno decótti de asé, Makkar mazé Baitullah Córifolla bóli hój goittó aitó. Te manúic ókkol hój goittó ailé de asé, hoto kisimor de asé, ei faida ókkol tarálla bóli óito. Te yiánor zoriya baáror zedún oinno oinno dec ókkolor manúic ókkol asé, hítara Baitullah zoriya de asé Kuraici wala ókkolore beca beci muhábbot goittó, tarár izzot bari zaito. Etolla Kuraici wala ókkolor dam beci, izzot beci, Allah nize yó de asé taráre beca beci de asé nemot ókkol loi bórai diyé. Tará ze hálotor mazé dukkót accíl, ocántit accíl, gorif accíl, fucá hori loiyóre de asé ocántit accíl, hínti de asé Allaye de asé taráre fucá hori loiyóre, mal doulot loiyóre taráre cánti diyé Allah taalaye. Sirif kiyór zoriya? Baitullar zoriya. Te e Baitullah malik ziba asé, íbar hók no bonone tuáñra híbar ebadot gorón, hotá yián hoitó sádde Allah taalaye. Tuáñrare endilla dukkór hálotottú cúkot aní diyé de, tóile e Baitullar wajá loiyóre, e Baitullar malikor ebadot gorón, tuáñrar uore hók no bonone, en hoitó sádde. Te فليعبدوا رب هذا البيت. Tóile tuáñra ebadot goró e Baitullah Córifor ki? Malikor la. Te ze malike, الذي أطعمهم من جوع, hoódde ze zate tuáñrare uácca tiricca accíla de ín de asé fet bórai diyé, hána hábaiyé, yáni tuáñrare mal doulot loiyóre de asé bórai diyé, othalikke banai diyé. وآمنهم من خوف, dhor bói loiyóre táa foittó de, hámica dhor accíl de hínti Allah taalaye tuáñrare cánti loiyóre de asé amon diyé, cánti diyé. Kiyólla mulke Cam, mulke Yomon zaite rastar mazé de asé bout dhilla daháiti ókkol goittó Kuraici wala ókkolore. Besakina goittó loi zaitó de suru saman ókkol, yáto besakina goríbolla aintó de suru saman ókkol hári loi félto rasta gañçe. Foñtor mazé de asé janor hótora accíl, malor hótora accíl. Allah taalaye hítarare Baitullar zoriya taráre hár maincé muhábbot goittó, hár maincé izzot goittó, hár maincé ehteram goittó, taráre suri no goittó, tarátti daháiti no goittó. Tarár mal sompottire daku ókkole, daháit ókkole hári no loitó. Te Allah taalaye hoódde, وآمنهم من خوف. Dhor bóiyottú yó tuáñrare hoódde añí cánti diyí, amon diyí. Eso Allah Rabbul Alamine keén cúndor goríyore buzái diyé. Etolla Mokka wala ókkol, Kuraici wala ókkol, ítarare Allah taalaye de asé yatti bari de asé mani izzot diyé de, fura duniyar mazé ar honó koum nái bóle. Etolla Kuraici hándanor maincór izzot beci. Allah taalaye e sura ibá nazil goijjíl de, sáhaba ókkol bout zone fusár goijjé, "Ya Rosulallah, ei Kuraici ókkololla bóliyore ze Allah taalaye ayat nazil goijjé, yatti bari de asé ar izzot óit fare né?" Allar Rosule hoódde ki, Mokka wala ókkololla, Kuraici wala ókkololla, ibá de asé beca beci de asé cúkur gorón sa, ibá beca beci taralla bóliyore hódor baáre tarallá buli Allah tahárik goijjé diba. Te Allah taala beca beci izzot diyé Kuraici ola ókkol, Kuraici hándanor maincóre. Etolla Allah subhanahu wa taala iyót asé beca beci Kuraici ókkolore fosón goijjé, Kuraicire muhábbot goijjé. Te ítarar muhábbot goron, ítarare ulfot rakón, yián óiye de ki tarar soforor zoriya, goromor mousumot, thándar mousumot soforor zoriya Allah taala tarare dase ki goijjé, kamiyabi bokcíc goijjé, tarare dase Allah taala maincór muúntu dase izzot diyé. Wajá óilde ki Allah subhanahu wa taalar Baitullah tarar zominot accíl de tolla. Tóile Allah taala ye tarare soforor mazé kamiyabi diyé de tolla, tarar tejarar mazé, sibuarir mazé tara omin goijjé de tolla, kamiyabi diyé de tolla, Allah taala ye hoódde, tuáñra zettót kamiyab óiyo, maldar boni faijjó, mane tuáñra zettót fucála óiyo, tuáñra zettót añí muhábbot goijjí, añí zettót mazé tuáñrare ki goijjí, izzot diyí, tóile tuáñrattú hók bone de e Baitullar dase Robore ki gorón, ebadot gorón. Hoito sailé beca beci dase torjuma, bout tofsir ókkol neelibó. Allah subhanahu wa taala ye sura ibá nazil goríyore Kuraici hándan ókkolor izzotore dase beca beci barái diyé. Te tolla zitarare Allah taala ye nazo nemot ókkol diyé, doulot ókkol diyé, tuáñra cúkuriyator uore Allar ebadot bec bec gorí goró. Allare no foóraiyó. Allare dase tuáñra hámica yadgari raikkó. Zare doulot beci diyé hítattú Allar yadgari bec hom sa. Zare Allaye doulot beci diyé hítattú Allar dhor hóuf dase bec hom sa. Allaye malin sompotti inor zoriya añáre kamiyabi gorér né náki añáre hálak gorér? Inor zoriya añí hono hálak ói zaiyum ni? E hotár dhor hámica dilor mazé rakón sa. Etolla Allah taala ye dase añára bekkúnore buzíbar toufik douk. Te Suratul Kuraicor dase kessú, zeddúr zani heddúr onorar muúntu dase hoi de háiyi. Allah taala ye dase dunú torfótti amol goríbar toufik douk. Te gom lailé like diba, share diba, hár maincór hañsé dase foóñsai diba. Te foóñsanor mazé bála hamot deri no goríba, bála ham zeddúr fare eddúr bec bec goríbolla kucíc goríba. Kiyólla Allah subhanahu wa taalar Kuran Córiforé ar báiyoré dase foóñsai don. Rosulor hádis asé, "Balligu anni walau aya." Allar Rosule formadde, tuáñra agor cúru zodi eggúa ayat cíkka de óile, hóde, "Balligu", tuáñra foóñsai do. Añí nobir torfótti, hóde tuáñra eggúa ayat cíkka de óile tuáñra ki goró, íbare foóñsai do. Etolla bec bec goríyore amol goijjum, ar báiyoré amol goríbar dase rasta ruzu, añára rasta daháiyum, torika yián añáralla bóliyore behétor óibo, añárar haskabaror mazé Allah borkot dibo. Etolla onorar like edde share no goilleyó añár hono hóti no óibo. Onora zetó uggúa like diba, share diba, añáttu cánti aibo, kúci laibo de, añár báiyainde añáre support gorér, añár báiyainde añáre dase muhábbot dahár, e hotáre añí buzít faijjum. Tóile onora híyan añáre ekkána gorí zahér goródde óile, añáttu mumkin aró dase Islamor uore ham goríbolla, Kuran hádisor boyan goríbolla, Kuran hádisor maana ókkol hoi deháibolla, añáttu aró mumkin towajju óibo, dil dase faiyum. Te tolla Allah taala ye dase bekkúnore hedayote kamila douk. Allah Rabbul Alamine bekkúnore buzíbar toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.